persiapan untuk Master A. Nah, di sini ada Eko Bayu. Juga ada Mas Taufik. Ini bebuyutan di RB, sekarang bebuyutan juga di MTB ini. Wah, ini raja-raja jalanan ini. Mas Bayu biasanya sama Mas Taufik di RB juga satu level. Lah, itu turun juga. Idola. Oleh Bapak Komisaris Polisi Mukhlason SH, yaitu Bapak Kapolsek. Persiapan start. Mas Taufik langsung cus sama Eko Bayu. 3 lap. Di sini ada persaingan Mas Ferinanto juga. Ini rider-rider kawaan. Eko Bayu sementara depan sama Mas Taufik NC. Ini di MTB. Kita lihat pertarungan Raja Road. Masih bertarung Mas Taufik dan Mas Eko Bayu. Yuk, inilah Master A. Bersaing ketat di depan. Mas Eko Bayu biasa lawannya Mas Taufik di RB. Ini ketat sekali pertarungannya. Mas Eko Bayu sama Mas Taufik itu masih bertarung di depan. Ayo Eko sama Mas, oh di overlap Mas Eko Bayu sama NC Mas Taufik. Lebih aman, lebih bagus. Masih Mas Taufik sekarang overtake Mas Eko Bayu. Ini rajanya MTB. Mas Taufik dulu juara PON juga untuk MTB. Ini musuh masih bertarung ketat sekarang. Kita lihat lagi di sini. Ada yang kempos satu rider. Ini tinggal jauh sama Mas Taufik. Eko Bayu ada gap 20 meter sekarang. My rivalnya di RB, sekarang rival di MTB. Eko Bayu bersama Taufik, rajanya di road bike untuk kelas Master A. Sekarang bertarung di MTB. Eko Bayu sama Taufik Wal Hidayat. Cukup jauh. Tertinggal Mas Taufik. Untuk Mas Eko meninggalkan cukup jauh. Ini posisi pertama. Cukup jauh Mas Taufik meninggalkan Mas Bayu. Ini ada gap semakin jauh, kurang lebih 25. Ini posisi pertama Mas Taufik. Sate. Posisi 2, apakah mampu di over Mas Eko Bayu? 3 lap yang akan dilakoni. SBT posisi 3. Yuk, gaspol. Masih Mas Taufik di depan. Dibayang-bayang Mas Eko Bayu. Ini rival di RB juga rival di MTB. Untuk MTB biasanya ponnya dulu Mas Taufik itu. Cukup jauh, semakin jauh. Cukup jauh. Mencoba keberuntungan di MTB, tapi kali ini belum beruntung. Masih Mas Taufik posisi pertama, cukup jauh meninggalkan
cukup jauh ini, semakin kurang lebih 30 meter sekarang gapnya. Cukup jauh. Posisi 3. Siap. Juara pertama Mas Taufik Walhidayah dari NC Pro Cycling. Wis, gak usah dipancal wis. Gak usah dipancal. Aduh. Eko Bayu dari SCID, rival di road bike, juga rival di NC Pro Cycling. Kemudian di posisi kedua ada rider dengan nomor 5, posisi 3. atas nama Eko Bayu Nurhidayah dari SCID Racing Team. Di posisi yang ketiga, posisi 4. Jos, posisi 4. 515 atas nama Agus Eko Sulistiawan dari 5. Tulungagung.